Hakapra tarik mentau benai risau, keseng hinyo trap youth council Siliang Wa Blay area unit. Hadien bakalayo ya kejing ujo na kinong snong, jong snong tenhiang. Halor kejing teritorti ya kesurok snong kabalayo na keskim NREGS. Kabalamang sanlak tingka jong snam arja khatsau khatsan. Kalet jurep ya gini kesurok. KHYC Siliang Wa Blay area unit kalalap ru ya kejing sisa halor kani kejing ot kinong snong. Naduki kendek benai blala lingba ka RTI na BDO ka Motion Road CNRD block. Hakabalalap baka jing pentrei yakini ke skim sna surok hakani snong kalalong hakarkom ke batorti bha bad ya jing treru dang pendap tang kumba sipo na kesispa na kaliang jongi ka SWC Siliang Blay unit hadin bang yo ya ka jing ujor na kinong snong jong ka sing tenhiang ha ka wedai bad ka jing tretorti nanta ka surok wedai ba ka skim NREGS hadin bang yo ya kani na kaliang jongi kum ka seng ngimla ban ai kanong karai aku day bat kinong snong jong kasnong tenhiang serai bombansi bangin habiat leng ba jong kalenti bangin tip ya nadu ke estimate plan bat hadin bang yo ekni ka jong ujor ni lej banbu leng ba RTI ha office jong BDO jong ka Motion Road CRD block bat hadin bang lap ikiot kisla na po jong block ngilap kisah balong kalong ke batorti ke bah hadu kata-kata bat laban ong kajing tray kat danglong tangkumba 10% AA. Te hadin mangilap ekni AA ru. Na kaliang jongi kum kaseng SWC Siliang Wa Blay unit ni persang ru ban kuat nimut katu ni ki benta leng ba kinong batkam jong ni skim. Hanrei empai phang se SRM ban kren leng ba jongi kum ke unit. Te hadin kita jong barok. Mang sotu bakat bang inang yat ban penjam kam ring sotu bakanang kluj. halor kani kejing tko kejing pentri kami ke skim NREGS hakani kesnong kinoi lam jong kani keseng kilaong panakalang ka HYC shen kan sakhot da kejelang ya kinong snong kirang ba snong bat ki VSC jong kani kesnong haka khat tundai trek mentau benai risau ban pensai halor kani kejing syam jong ki bat ya kani ke skim sna surok ke balawan ling ba ke skim NREGS so man ong ba nakaliang jongi kum ka HYC West Kasil district kat kum ka jinglap ikikot kisla lengba ba kani ka HYC Siliang Wa Blay kelawat jingtip musngoban ong ba ka jing menteri kam ya kani ka sispa singi hangni lengba jong kani ka surok ba nadu na surok ba mi na po pildi seni shadu po snong musngoban ong ba kani ka jing menteri kami hap kum ka jingmang kepala amang sanlang tingis nomon ong ba hagabedi kubarkani na kaliang jongi kum ka district sa khot ban penlong ya ke jingelang ikinong song di baro kawai ban pensai hagabedi ba ka RTI